Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Amma ba'du. Alhamdulillah, saya ucapkan terima kasih kepada Tuan Imam, Tuan Bilal, dan seluruh jabatan kuasa daripada masjid ini, yang mana sudi kiranya menerima saya untuk sedikit menyampaikan tentang perkara-perkara yang berkaitan tentang permasalahan daripada agama. Alhamdulillah, kita ucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana di malam ini, di hari ini, di tahun ini, di bulan ini kita masih diberikannya nafas untuk melaksanakan kewajiban atau perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita, Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan kita sedikit bersalawat kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, kita akan mendapatkan syafaat daripada baginda sallallahu alaihi wasallam di dunia, lebih-lebih lagi nanti di akhirat nanti insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, saya teringat hadis Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang mana Nabi kita katakan, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Puasalah kalian apabila kalian melihat bulan, dan berbukalah kalian apabila kalian melihat bulan. Puasalah kalian apabila kalian melihat bulan, maknanya kalau habis daripada bulan Sya'ban, kemudian akhir daripada bulan Sya'ban kita melihat anak bulan, maka masuklah bulan Ramadan. Wa aftiru li ru'yatihi, dan berbukalah kalian apabila kalian melihat bulan. Berarti maknanya apabila kalian di akhir bulan Ramadan melihat daripada anak bulan, maka habis daripada masa Ramadan, masuk bulan Syawal. Namun tidak kalah saingan dengan hadis Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang Nabi kita katakan, sallu kama ra'aitumuni usalli. Sembahyanglah kalian sebagaimana melihat aku sembahyang. Tadi Nabi kita katakan puasa melihat bulan, berbuka melihat bulan. Namun kalau masalah sembahyang, Nabi kita katakan, sallu kama ra'aitumuni usalli. Sembahyanglah kalian sebagaimana melihat aku sembahyang. Jadi kalau masalah puasa tidak pula masalah sembahyang ibadah kepada Allah, karena di dalam hadis dan Nabi kita sebutkan, awwalu ma yuhasabu bil 'abdu yaumil qiyamah as-shalah. Awal pertama kali yang dihisab bagi seorang hamba nanti di hari kiamat adalah sembahyang, bukan puasa. Jadi Nabi kita katakan kalau sembahyang itu oke, bagus daripada wudunya, daripada air wudunya, daripada caranya yang Nabi kita sebutkan, berarti amalan yang lainnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Pertama kali dihisab adalah sembahyang. Puasa, zakat, haji, yang lain-lainnya sedekah itu mengikut dengan sembahyang. Kalau sembahyang
usalli, maka sembahyanglah kalian sebagaimana melihat aku sembahyang. Amalan yang lainnya mengikut dengan sembahyang. Jadi banyak sudah orang menjelaskan tentang fadilah puasa, keutamaan puasa itu nanti banyak orang menjelaskan. Namun yang lebih penting lagi itu adalah masalah sembahyang. Jadi saya malam ini bukan masalah puasa. Insya Allah kalau masalah puasa 1 bulan orang puasa, bagaimana fadilahnya, bagaimana keutamaannya, bagaimana cerita Nabi kita melakukan puasa itu banyak. Tapi yang Nabi kita katakan shallu kama ra'aitumuni usalli itu jarang orang contohkan. Kenapa? Karena tidak pernah dipraktikkan daripada itu guru mungkin. Jadi di waktu saya belajar di Indonesia, guru saya menjelaskan bagaimana yang Nabi kita lakukan sembahyang. Dia belajar kepada gurunya sampai kepada Rasulullah SAW. Karena kalau kita melihat daripada bunyi hadis, shallu kama ra'aitumuni usalli, sembahyanglah kalian sebagaimana melihat aku sembahyang. Kita melihat Nabi tidak pernah, bermimpi tidak pernah, sekedudukan tidak pernah, mengikuti jejak Nabi tidak pernah. Nak macam mana melihat Nabi? Jadi ulama mengatakan ikuti orang yang bersama Nabi. Siapa yang bersama Nabi? Para sahabat. Para sahabat jauh zamannya dengan kita. Ikuti di bawah sahabat tabi'in. Jauh lagi dengan tabi'in, ribuan tahun dah. Di bawah daripada tabi'in aulia Allah. Aulia Allah pun jauh sudah ratusan tahun. Di bawah daripada aulia Allah itu adalah para ulama. Sesuai dengan hadis al-ulama warathatul anbiya. Ulama itu adalah pewaris para nabi. Namun ulama yang mengamalkan ilmunya, yang mana dia mencontoh sifat baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi daripada ulama kita belajar macam mana sembahyang yang diperhatikan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi di perkara masalah sembahyang ini, kalau orang sehat insyaallah oke. Tapi kalau sudah umur 60, 70, kadang-kadang sembahyang asal sembahyang duduk saja atau baring saja. Padahal ada cara-cara yang dibelajarkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ketika tidak boleh berdiri, duduk, tak boleh duduk, baring, tak boleh baring, terlantar, tak boleh terlantar. Apalagi teropong mata, tak boleh teropong mata, hati, tak boleh hati, mampus, maknanya jadi itu akhir daripada yang Nabi kita contohkan. Jadi karena masalah sembahyang ini bersangkutan tentang masalah wudu, jadi harus ada bagaimana cara wudu yang benar. Kemudian sebelum wudu harus ada air. Air yang macam mana diperbolehkan untuk berwudu. Jadi kalau kita membaca kitab-kitab fiqh yang mana disebutkan permasalahan air ini, ulama membagi 3. Jadi saya jelaskan secara ringkas. Ulama air ini membagi dalam keadaan 3. Yang pertama tahur, yang kedua tahir, yang ketiga najis. Di antara 3 air ini satu saja yang boleh dibawa untuk berwudu dan mandi junub. Yang 2-nya tidak boleh. Yang pertama adalah tahur. Tahur apa? Ulama menyebutkan tahur adalah air yang suci dan mensucikan. Apa air yang suci mensucikan? Jadi ulama menyimpulkan air yang keluar daripada atas langit dan air yang keluar daripada perut bumi itu tahur. Terserah nak rasanya asin, warnanya hitam, kuning, biru, hijau, terserah. Yang penting kalau itu keluar daripada atas langit, keluar daripada perut bumi, itu hukumnya suci. Tahur, boleh mandi junub, boleh berwudu, boleh membasuh najas. Ini banyak dengan kita. Yang kedua ini banyak tak paham. Tahir. Apa makna daripada tahir? Tahir ini airnya suci, tapi tidak boleh mensucikan. Suci dengan makna boleh diminum, suci dengan makna boleh dimakan, tapi tidak boleh untuk berwudu dan mandi junub. Macam mana air yang disebut tahir? Air tahir adalah air yang mana kalau terdapat 3 perubahan: warna, rasa, bau. Jadi kalau air daripada kerajaan kita ambil 1 bati, berubah warnanya, berubah baunya, berubah rasanya,
maknanya air itu tahir. Tahir boleh minum, tapi tidak boleh untuk mandi junub dan berwudu. Kenapa? Karena perubahannya 3 macam daripada air. Ini kalau airnya sedikit, tapi kalau air yang lebih daripada 2 bulan, nak berubah macam manapun asalkan jangan menghilangkan kemutlakan daripada nama air, tetap airnya hukumnya suci. Kemudian air tahir juga disebut, kalau yang berubah insya Allah paham. Kenapa? Tengok air yang macam ini berubah warnanya, berarti tidak boleh lagi untuk berwudu. Ini rasanya berubah, berarti tidak boleh lagi untuk berwudu. Ini baunya berubah, berarti tidak boleh lagi untuk berwudu. Kemudian kalau yang air mustakmal, ini yang banyak tidak paham. Jadi kita bukan madhab Maliki, kita bukan madhab daripada Abu Hanifah, kita madhab Syafi'iyah. Jadi kalau madhab Syafi'iyah ada istilah daripada air mustakmal. Seseorang yang berwudu di tempat baldi yang kurang daripada 2 bulan itu kena hati-hati. Jadi yang berwudu dengan baldi yang kurang daripada 2 bulan, ambil air, bawa lagi. Kenapa? Kalau percikan daripada kesan wudu masuk ke dalam baldi yang kurang daripada 2 bulan, maka airnya menjadi mustakmal. Kita teruskan wudu kita tidak sah. Teruskan mandi junub kita tidak sah. Ini permasalahan daripada mustakmal. Kemudian habis. Yang ketiga adalah air najis. Air najis sudah paham, air yang kejatuhan benda yang najis, baik itu kotoran apa saja. Kalau terjatuh ke dalam air yang kurang daripada 2 bulan, jatuh benda najis, secara otomatis dia hukumnya menjadi najis. Kalau banyak, kalau berubah, baru dihukumkan menjadi najis. Ini permasalahan daripada air. Insya Allah paham. Kemudian masuk tentang permasalahan daripada wudu. Wudu yang mana fardu wudu diawali dengan niat. Niat wudu ada terbagi 2. Ada niat wudu orang yang sehat, ada niat wudu orang yang sakit. Niat wudu orang yang sehat dengan yang sakit beda, tak boleh sama. Orang yang sehat macam mana? Ambil air wudu, nawaitul wudu'a lillahi ta'ala, sahaja tu berwudu karena Allah Ta'ala. Ini wudu sehat. Wudu orang yang sakit, dia yang pertama ada sakit yang istilah kita pun namanya silsil baul. Apa silsil baul? Kencing tak mau habis. Kencing dah. Takbir Allah Akbar, rokok, terkeluar air kencing. Ini bukan batal lagi. Selawatnya najis, sembahyangnya batal, wudunya batal. Kenapa? Terkeluar kencing sedikit saja. Jadi orang yang macam ini lain wudunya. Kalau orang sehat, nawaitul wudu'a lillahi ta'ala, dah habis, sah daripada niatnya. Tapi kalau orang yang sakit yang senantiasa keluar daripada air kencingnya, ini biasanya laki-laki yang senantiasa banyak duduk. Kalau tiap hari duduknya sampai 12 jam, ingat ya nanti keluar kencingnya tak habis. Kenapa? Itu yang disebut silsil baul. Di dalam kitab ada sebutannya silsil baul dan silsil reh. Silsil adalah orang yang senantiasa kentut. Kalau silsil baul orang yang senantiasa terkencing sedikit saja. Jadi macam mana? Misal waktu adzan masuk Allahu Akbar kencing, wudu, nawaitul wudu'a lillahi ta'ala, takbir Allahu Akbar, ruku, terkeluar kencing, batal sembahyangnya. Jadi kalau macam itu nak macam mana sembahyang? Orang yang senantiasa keluar air kencing ketika sembahyang, jadi ulama mengatakan dia boleh berwudu, boleh mengambil air wudu dengan syarat masuk adzan. Allahu Akbar, masuk adzan, kencing, urut ke depan sebanyak 3 kali sambil berdiri dan atas. Berarti kalau ada berdiri dia tak habis air kencingnya. Tahu kita dalam atas siapa yang berdiri. Selepas berdiri basuh, baru diikat. Ikat dengan apa? Ikat dengan pembalut. Pembalut dengan apa? Pembalut perempuan, bukan pembalut sendiri. Terserah, ikat dengan kapas, ikat dengan plastik, ikat dengan yang mana sekira di waktu sembahyang itu tidak jatuh. Kalau jatuh malu. Apalagi kalau tuan imam. Misal tuan imam silsil baul jadi imam, pas jatuh yang itu, malu kita luar biasa. Jadi dahulu di pondok banyak dipraktikkan cara yang membuat macam itu. Orang yang senantiasa
diikat supaya kita boleh bernapas. Jangan tak boleh bernapas, nanti masalah pula sembahyang. Jadi ikat boleh bernapas, selepas diikat baru keluar. Keluar daripada tandas, niat wudu. Niat wudunya macam mana? Sahaja aku berwudu memperbolehkan fardu sembahyang. Kenapa memperbolehkan? Ini wudu darurat, wudu yang ada penyakit. Kalau orang yang tidak ada penyakit, cukup nawaitul wudu'a lillahi ta'ala. Sahaja aku berwudu karena Allah Ta'ala. Orang yang ada penyakit yang macam ini tadi, saya katakan sahaja aku berwudu memperbolehkan fardu sembahyang. Kalau dia tidak niat macam itu, sembahyangnya tidak sah. Kenapa? Karena dia sembahyang dalam keadaan darurat. Sudah diikat, wudu, langsung sembahyang. Tak boleh nak minum, nak makan, nak telepon, langsung masuk masjid sembahyang. Ada jamaah, tunggu makmum, boleh. Ketika sembahyang Allahu Akbar walladhdallin lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, terkencing, sah sembahyangnya. Takbir, sami Allahu liman hamidah, terkencing pula, sah sembahyangnya sampai akhir salam. Sekalipun dia titik-titik sampai akhir daripada sembahyang, sembahyangnya tetap hukumnya sah. Kenapa? Karena sudah dibalut daripada pembalut. Namun niat wudunya tadi saya katakan, sahaja aku berwudu memperbolehkan fardu sembahyang. Ini kena ingat, siapapun yang kena penyakit ini, mungkin keluarga kita, adik kita, abang kita tak tahu kalau kita adalah orang yang sehat. Yang kedua adalah penyakit daripada perempuan. Perempuan macam mana? Perempuan yang senantiasa keluar darah istihadah. Perempuan yang keluar darah istihadah, dia wajib sembahyang, wajib puasa, boleh melayani suaminya. Ini perempuan yang istihadah. Jangan salah paham, istihadah itu bukan darah haid. Perempuan kena paham, darah haid paling lama 15 hari, 1 sampai 15 hari darah haid. Lebih daripada 15 hari itu bukan darah haid, darah istihadah. Wajib sembahyang, wajib puasa. Ini paling lama. Kebiasaan perempuan haid 6 hari atau 7 hari. Alhamdulillah kalau dia haid 6 hari 7 hari. Kenapa? Karena banyak ibadahnya 24 hari atau 23 hari. Ini kebiasaan. Kebiasaan maksudnya semua ramai perempuan biasanya 6 hari atau 7 hari. Paling sedikit perempuan haid 1 hari 1 malam atau 24 jam. Yang macam ini, haid yang macam ini, alhamdulillah kita dapat istri macam itu, bersyukur. Kenapa? Haidnya 1 hari. Tapi kalau haid 15 hari, berningnya 15 hari. Haid 6 hari 7 hari, lumayan. Sehari, alhamdulillah. Makanya dahulu itu guru saya Syekh Nurdin, beliau cakap, nak cari istri nak tanya berapa haidnya. Saya bingung, nak tanya macam mana Syekh? Tanya tuh bukan lewat langsung, berapa haidnya, malu kita. Jadi macam mana? Beliau katakan, ketika kita datang sudah melamar seorang perempuan, datang ke rumahnya, lihat tangan, lihat wajah yang diperbolehkan, oke, terima. Minta nomor telepon. Bawa, nanti ada hajat untuk bawa sembahyang tengah malam. Jadi ketika kita sudah dapat nomor telepon, nih kita misalkan 1 hari bulan sampai 30 hari bulan. 1 hari bulan kita melamar anak gadis, dapat nomor teleponnya, kita SMS, terserah nak panggilnya yang boleh tak kita nak mengambil keberkahan nanti di waktu kita nak kawin. Malam ini kita nak buat sembahyang hajat sama-sama. Jadi kata dia, mohon maaf, malam ini saya tak boleh. Tulis, tidak boleh malam ini. Besok nanti saya ke sekolah. Yang boleh tak malam ini saya nak buat sembahyang hajat sama-sama untuk keberkahan nanti di waktu kita kawin. Mohon maaf bang, tak boleh masih. Tulis pula tak boleh. 2 hari. Besok SMS pula. Sampah, hitung 15 hari tak boleh sembahyang. Jadi ketika 15 hari tak boleh sembahyang, ke 16 hari kita SMS, minta maaf ya, abang ada duit nanti kita berapa kalau kawin. Kenapa? Karena kita boleh jam di perempuan haidnya 15 hari. Macam itu cara memilih calon istri. Tapi kita boleh kenal kan, kalau maknya 15 hari, anaknya pokok 15 hari. Itu betul.
ganti pula. Lepas wudunya macam mana niatnya? Saya berwudu memperbolehkan fardu sembahyang. Ini banyak orang tak tahu. Berapa ramai ketikanya pelajar-pelajar yang saya tanya, macam mana ketika niat ketika istihadah? Macam biasa. Bukan macam biasa, tak boleh. Itu bacaannya ada di kitab-kitab yang besar saja, kadang-kadang yang dijelaskan daripada ulama. Kalau kita belajar kitab yang kecil masih itu belum dijelaskan. Jadi dahulu kami baca kitab Mu'tah, macam-macam syarah daripada syarah yang dibacakan daripada syekh. Jadi banyak daripada keilmuan-keilmuan syekh yang beritahu kepada kami sendiri untuk mengatakan bahwasanya ini yang boleh, ini yang tidak boleh. Jadi perempuan istihadah tadi masuk, bersikap, pasang pembalut, niat bunyinya sahaja aku berwudu memperbolehkan fardu sembahyang, baru dia sembahyang. Allahu Akbar ketika sembahyang keluar darah, sah sembahyangnya. Sampai salam keluar darah, sah daripada sembahyangnya. Namun orang yang kena penyakit yang macam ini, istihadah dengan penyakit sesil baul, dia cukup satu kali sembahyang fardu saja. Tidak boleh dua fardu. Ini sembahyang maghrib, istihadah, sembahyang isya adzan ganti pula. Masuk tandas ganti, bawa baru ganti, subuh ganti pula, zuhur ganti pula, isya ganti pula. Semuanya ganti daripada sembahyang. Kenapa? Karena satu kali pembalut cukup dengan satu kali sembahyang, sama dengan orang penyakit silsil baul. Dan bahkan juga disamakan dengan orang yang melakukan tayamum. Tayamum cukup dengan satu kali sembahyang fardu, boleh dalam beberapa kali buat sembahyang sunat daripada tayamum, istihadah dan silsil baul. Ini penyakit seseorang yang mana ketika ada penyakit niat bunyinya lain. Tayamum sahaja aku bertayamum memperbolehkan fardu sembahyang. Silsil baul sahaja aku berwudu memperbolehkan fardu sembahyang. Sahaja aku berwudu memperbolehkan fardu sembahyang bagi orang yang kena penyakit istihadah. Ini permasalahan daripada niat. Belum lagi cara menyapunya, cara sampai mana batasan daripada wajah, batasan daripada tangan, itu yang secara detailnya nanti insya Allah kalau kita jumpa saya jelaskan. Namun secara umum saja dahulu bahwasanya niat adalah lebih penting daripada ketika dia melakukan wudu. Niat wudu sengaja aku berwudu memperbolehkan fardu sembahyang dan basuh tangan, kepala, telinga sunat, kaki dan baru kita sembahyang. Sembahyang yang saya katakan tadi, sallu kama ra'aitumuni usalli. Sembahyanglah sebagaimana kalian melihat aku sembahyang. Nabi kita katakan ketika kita melakukan sembahyang hendaklah berdiri. Berdiri juga, ini bagi yang mampu. Ketika berdiri, niat sunnah melafazkan usalli fardal isya'i arba rakaatin ada lillahi ta'ala. Allahu Akbar dalam hati sahaja aku sembahyang isya 4 rakaat menjadi makmum karena Allah Ta'ala. Habis. Ini kalau orang yang tidak ada was-was. Tengok kalau ada was-was, Allahu Akbar macam sembahyang hari raya. Padahal bukan sembahyang hari raya. Kenapa? Karena payah untuk meletakkan daripada niat. Banyak di mana-mana kalau dia baru belajar kitab fiqh yang mana dikatakan mazhab Syafi'i wajib meletakkan niat daripada awal takbir sampai lillahi ta'ala. Ini kalau boleh, kalau tak boleh nak macam mana? Tak sembahyang, kena lagi tak sembahyang. Sama wudu, nawaitul wudu'a lillahi ta'ala, nawaitul wudu'a lillahi ta'ala. Ada tak pernah ada orang wudu satu paip tak cukup, 10 tak cukup, akhirlah sekali terjun ke dalam pulau baru siap daripada wudunya. Kenapa? Karena masalah niat. Makanya masalah niat ini penting dan harus kita pahami. Ketika kita sembahyang, Allah sahaja aku sembahyang isya 4 rakaat karena Allah Ta'ala. Habis. Ini mazhab Syafi'i mengatakan wajib niat daripada awal takbir sampai akhir. Kalau boleh, kalau tak boleh nak macam mana? Tetap kita mazhab Syafi'i buat pula Allahu Akbar. Nak ruku dah, Allahu Akbar. Ada lagi yang main macam ni, Allahu Akbar. Ruku sudah, bangkit imam, belum siap juga daripada takbirnya. Kenapa? Was-was dan gangguan daripada syaitan.
sewaktu kita melakukan ibadah kepada Allah. Orang yang sembahyang tidak boleh mengangkat takbirnya ketika dia angkat takbir dalam keadaan hayang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ada imam pernah saya jumpa ada takbir dah. Allahu Akbar. Ulang, lillahi ta'ala tinggal. Lillahi ta'ala sunnah imam. Nak macam mana? Itulah sudah orang was-was. Jadi kalau orang was-was menjadi imam, pernah kita seumuran, tunggu dia berdiri dulu, goyang tangan dulu. Allah, matnya kelebihan. Sampai 20 kadang-kadang Allah, main tangan pula. Main tangan tak jadi masalah. Ini Allah berulang pula. Kita nak angkat takbir, dia suruh ulang. Nah, nak macam mana? Jadi ulama mengatakan orang yang payah dalam mengadakan niatnya ikut pendapat yang mengatakan niat itu awal daripada sembahyang. Niat dahulu baru angkat takbir. Karena mazhab Syafi'i memang keras, kuat daripada pendapatnya, daripada awal takbir hingga akhir itu adalah habis daripada niatnya. Yang macam ini kalau orang was-was tak boleh. Lepas itu macam mana? Jadi di dalam kitab Fathul Mu'in dan disebutkan cara orang yang tidak boleh melafazkan niat atau menguturkan niat di dalam hati ketika dia takbir, tidak boleh was-was penyakitnya, maka hendaklah dia mengatakan niatnya itu sebelum mengangkat takbir. Macam mana? Ini bukannya salah, ikut pendapat yang mengatakan Malikiyah, Hanafiyah daripada Ahmad bin Hanbal, Imam Ahmad bin Hanbal, beliau mengatakan, 3 orang ulama mengatakan bahwasanya niat itu sebelum kita melakukan perkara. Macam mana? Kalau mazhab Syafi'i daripada takbir Allahu Akbar lillahi ta'ala. 3 orang imam mengatakan berdiri dulu. Berdiri, niat di dalam hati sahajaku sembahyang isya 4 rakaat karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Mana niatnya? Niat dari sudah awal. Tengok di Mekah ada orang was-was. Yang was-was di mana? Di Indonesia, Malaysia, Thailand, seluruh daripada Asia. Kenapa? Karena mazhabnya daripada Syafi'iyah. Jadi pendapat yang lain tidak ada istilah kata was-was. Salah kan mengikut pendapat yang lain sedangkan kita Syafi'iyah? Tak salah. Jadi ulama sudah mencontohkan kalau kita ada hajat, keperluan darurat ketika melakukan ibadah, boleh kita ikut pendapat yang mengatakan bahwasanya niat itu daripada awal sebelum melakukan sembahyang baru kita takbir. Jadi dahulu ulama-ulama dahulu mencontohkan orang yang mengikut daripada 4 mazhab ini diumpamakan dia bukan salah, semuanya pengambilan daripada hadis dan Al-Quran. Jadi dahulu saya dimisahkan daripada ulama. Jadi beliau katakan, misalnya saya pergi daripada Kelantan menuju Taipei naik kereta. Berapa makan waktu? 8 jam. Kawan saya tadi, dia banyak duit, naik pesawat daripada Kota Baru menuju Ipoh. Berapa makan waktu? 1 jam. Ada lagi kawan saya tadi, naik basikal daripada Kelantan, Kota Baru menuju Taipei 2 hari 2 malam baru sampai. Naik basikal. Ada lagi kawan saya tadi, karena kedekutnya dengan duit, dia jalan kaki daripada Kelantan menuju Taipei. Berapa sampainya? 1 minggu. Yang jalan kaki 1 minggu, yang naik basikal 2 hari, yang naik kereta 8 jam, yang naik pesawat 1 jam. Dari mana asalnya? Dari Kelantan. Tujuannya kemana? Ke Taipei. Macam itu juga mazhabnya ulama. Dari mana pengambilannya? Hadis dan Al-Quran. Kemana tujuannya? Ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi jalannya saja berbeda-beda karena untuk melakukan daripada ijtihad masing-masing daripada 4 imam ini ketika dia melakukan niat. Selepas daripada niat, dah baca Fatihah, yang wajibnya kemudian rukuk. Rukuk macam mana? Rukuk ulama mengatakan bentuknya daripada siku-siku. Bentuk daripada siku-siku. Dahulu kami dicontohkan ketika melakukan sembahyang di hadapan cermin. Cermin depan, belakang ada. Kenapa? Untuk melihat benar tak sembahyang kita. Itu ketika melakukan rukuk. Kemudian iktidal, sujud, duduk antara sujud baru salam. Ini yang secara praktisnya ketika melakukan sembahyang. Ini kalau yang boleh melakukan sembahyang dalam keadaan berdiri. Sekarang orang yang uzur macam mana? Orang yang uzur yang saya katakan tadi, kalau dia uzur ketika tidak boleh berdiri, boleh berduduk. Berduduk macam mana? Berduduk itu bukan berduduk sepanjangan ketika sembahyang. Daripada awal takbir hingga akhir dia duduk saja sembahyang, tidak sah kalau dia boleh berdiri.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua sembahyang berduduk, balik, lari, naik ke rumah, ngeng laju, lepas itu main bola. Ini tidak sah sembahyangnya. Kenapa? Dia boleh dalam keadaan berdiri. Orang yang tidak boleh dalam keadaan berdiri, boleh berduduk macam mana? Contoh, ini dia kakinya sakit-sakit. Jadi kadang-kadang sakit di waktu sembahyang datangnya seketika. Jadi dia boleh mengatakan bahwasanya dia duduk. Jadi macam mana? Orang yang boleh berdiri, berdiri dulu. Takbir dalam keadaan berdiri. Allahu Akbar. Waladhdallin. Imam alif lam mim. Ini alif lam mim tanzil subuh nih. Imamnya lambat, tua pula. Kalau imam yang tua nih baca kompung lama, dah kaki gemetaran. Duduk. Ah, ini orang yang sembahyang dalam keadaan berduduk. Duduk. Kemudian habis dah sujud sejadah, kata dia fajuruhu. Dapat kekuatan daripada kaki. Berdiri pula. Berdiri sampai akhir daripada surah As-Sajdah, kaki pernah pula, duduk pula. Itu cara sembahyang. Tidak boleh dia duduk sepanjang. Kenapa? Karena kalau dia mendapatkan kekuatan untuk berdiri, ketika tidak boleh, baru dia lakukan dalam keadaan berduduk. Itu cara sembahyang orang yang berduduk. Tidak boleh, kecuali dia memang tidak boleh berdiri. Tidak boleh dalam keadaan berduduk, baring. Baring macam mana? Baring, menunjukkan kaki ke arah kiblat. Di sini taruh kepala dengan bantal ke arah kiblat. Jadi isyarat Allahu Akbar, ruku rendahkan sedikit, kemudian sujud lebih rendah lagi, salam, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Ini kalau yang baik, pelantang macam dalam kubur, macam ini. Allahu Akbar, tangan tidak bergerak, kepala taruh bantal sini takbir, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Sujud rendah daripada ruku, Allahu Akbar, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Ini kalau sembahyang dalam keadaan telentang. Tak boleh telentang, ulama mengatakan sembahyang dengan kelopak mata. Macam mana? Di dalam mati. Takbir di dalam hospital, Allahu Akbar, wudu dan tak ada. Nanti sembahyang ini kalau dia mati, ini keluarganya yang mengatakan. Kenapa? Karena dia tidak boleh melakukan dengan wudu, tidak boleh secara sempurna. Takbir Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Tak boleh dengan mata, dada saja lagi yang bergerak, sembahyang dengan hati. Ingat Allah, takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Ini berapa detik saja lagi mati. Tak boleh dengan hati, maknanya dia wajib disembahyangkan, bukan sembahyang. Ini orang yang tidak boleh melakukan sembahyang daripada berdiri, duduk, langkah, baring, kemudian dengan kelopak mata, kemudian dengan hati, baru dia disembahyangkan dalam keadaan meninggal dunia. Itulah dari cara sembahyang yang secara ringkas yang diperhatikan daripada ulama. Namun nanti kalau lebih teliti lagi, saya ada bawa bukunya, panduan salat sakit dan sakit. Jadi buku ini sebelum kita sakit, jangan sudah sakit, dah mata tak nampak di hospital, baca macam mana cara wudunya, macam mana cara tayamum, tak boleh macam itu. Jadi baca buku ini sebelum kita sakit. Dah sakit boleh kita amalkan. Jadi cara bertayamum pun ada, bagaimana cara tayamum ketika dibalut, bagaimana cara tayamum yang tidak ada pembalut, dan bagaimana tayamum ketika luka yang ada di tangan. Kemudian kalau dia nak juga daripada buku haid nifas, ada saya buka haid nifas di luar, buka haid nifas yang mana menjelaskan tentang permasalahan dari haid, yang mana nifas, yang mana istihadah. Jangan terluka. Pernah maki-maki tanya, saya 1 tahun seumur hidup tak pernah sembahyang. Kenapa? Darah tobek semua saat daripada awal hidup sampai akhir mati. Jadi darahku keluar tiap hari, bukan darah haid, ada darah haid, ada darah istihadah. Jadi kata maki tadi, saya seumur hidup tak sembahyang. Kenapa? Karena keluar darah, bukan macam itu caranya. Jadi setiap harinya ada darah haid, ada darah istihadah. Saya katakan dari darah haid banyaknya 15 hari, lebihnya darah istihadah. Nanti masuk pula 1 hari bulan sampai 15 itu darah haid. Nanti akhir 16 sampai 30 itu darah istihadah. Kenapa? Perempuan bagaimana
dia hitung, nih istri saya berapa hari, dia hitung, bang tak boleh, boleh masalah mendarat, lapangan lagi becek, lapangan lagi rusak kata dia. Saya hitung lapangan dah baik, tak boleh nak macam itu. Jadi ulama mengatakan seorang suami untuk mengajak istrinya diajak daripada yang macam itu dia tolak, itu ingat daripada Allah yang katakan bahwasanya dia akan mendapatkan durhaka daripada suaminya. Kenapa? Karena dia menolak layanan daripada suami. Jadi karena ada aturan daripada haid dan nifas setiap bulannya. Mudah-mudahan ada manfaatnya sedikit daripada ceramah yang saya sampaikan tadi. Jadi buku tadi ada yang salat video dan ada juga daripada haid dan istihadah. Jadi kalau anak memiliki boleh harganya 250 ringgit saja, tak mahal mana. Baca buat anak kita, baca buat keluarga kita, baca daripada anak kita, keluarga kita semuanya untuk mempelajari yang macam itu. Yang terakhir, saya ada membawa sijil wakaf. Jadi sijil wakaf ini, jadi tahun 2013 saya datang ke sini kuliah subuh, pernah sudah kuliah subuh 2013 kalau tidak salah. Jadi di waktu itu pembangunan masjid masih 2 tingkat, asrama tidak ada. Sekarang masjid sudah habis 3 tingkat, tadi belum pasang daripada tayanya, asrama sudah naik 3 tingkat. Alhamdulillah, duit tuan-tuan yang semuanya dapat terbangun dengan secara utuh dan baik, dan boleh nanti mengambil pahalanya di akhirat nanti. Insyaallah, niatkan semuanya. Kalau nak membeli sijil wakafnya tadi, harganya 50 ringgit saja. Niatkan buat orang tua kita, keluarga kita yang meninggal dunia. Ini pahala yang tidak dikira. Kita amal ibadah malas, menuntut ilmu malas, baca Al-Quran malas, sembahyang malas. Mana amalan kita? Ini amalan kita buat orang-orang yang beribadah, yang mempunyai daripada pondok yang tinggal di dalam pondok. Jadi kita salurkan daripada keluarga kita, daripada anak kita yang sudah meninggal, keluarga kita, daripada nenek kita, kakek kita yang mana sudah meninggal dunia. Niatkan ketika kembali ini, niat daripada keluarga kita yang sudah mendahului kita. Jadi kalau anak memiliki 50 harganya 1, kalau 2 harganya 100. Tapi kalau 2 mengambil 2, saya bagi buku ini free 2 dengan buku haid dan nifas. Kalau dia berwakaf niat buat masjid dan buat pondok, ambil buku 2 free, tak payah bayar, tapi niat wakaf buat pondok dan masjid. Kalau dia ambil buku saja bayar 50, ambil CD saja bayar 50, ambil 2 buku free, ambil saja.